Je suis Mazo, un simple pêcheur camerounais. Et si je vous dis que ce qui m'est arrivé ce jour-là n'appartient ni au monde des vivants, ni à celui des morts, vous devez me croire. La créature devant moi. Cette reine serpent au regard bleu glacial se pencha. Je suis Mazo, un simple pêcheur camerounais. Et si je vous dis que ce qui m'est arrivé ce jour-là n'appartient ni au monde des vivants, ni à celui des morts, vous devez me croire. La créature devant moi. Cette reine serpent au regard bleu glacial se pencha jusqu'à ce que sa peau presque transparente soit à quelques centimètres de la mienne. Je sentis son souffle, froid comme une eau de montagne. Un murmure s'est alors glissé dans mon esprit. Tu as survécu à une tempête envoyée par une sirène. Ce n'est pas un hasard. Mon sang se glace à une sirène, comme celle dont les vieux pêcheurs parlaient le soir sur la côte de Kribi. Quand le feu crépitait et que les enfants écoutaient en tremblant. Non, cette reine-là, elle n'était pas une sirène comme les autres. Elle n'avait ni nageoire scintillante ni chant lumineux. Elle était autre chose. Un mélange de femme, de serpent, d'esprit et de malédiction. Elle a commencé à tourner lentement autour de moi. Son corps immense glissait sur la pierre sans le moindre son. Ton odeur n'est pas celle des autres hommes qui échouent ici. Tu portes sur toi l'empreinte des eaux sacrées. Tuas traverse le royaume des sirènes. Tuas frôlait le courant d'Ipti. Ce nom, Ipti, a résonné en moi comme un éclair dans un ciel noir, la reine sirène des eaux claires. Je ne l'avais jamais vue, mais les anciens racontaient qu'elle protégeait parfois les voyageurs perdus. L'être reptilien fit claquer sa langue. Si Ipti t'a laissé passer, alors Nogomi te traquera. Tu es lié à leur guerre, Mazo, et tu ne connais rien encore de ce qui s'annonce. Quand elle prononça le nom de Ngomi, les fers autour de nous frissonnèrent, comme si un vent invisible avait léché leurs écailles. La reine serpent leva une main pâle. Prenez-le, il parlera quand son esprit sera brisé. Nous découvrirons pourquoi les eaux l'ont épargné. Deux femmes serpents me saisirent par les bras. Leur contact était glacial, presque venimeux. Je me suis débattu de toutes mes forces, laissez-moi. Je ne suis qu'un pêcheur, je n'ai rien fait. Elles hissèrent leurs lances, prêtes à m'écorcher pour m'imposer le silence, mais soudain. Un grondement, un bruit sourd, immense, venu du large. Quelque chose a frappé la mer au dehors, si fort que la salle du trône a tremblé. Les crânes sur les colonnes claquèrent les uns contre les autres comme des dents. La reine serpent se redressa, son regard fixé vers le plafond. Elle vient, elle. Qui ça? Elle. Les torches bleutées se mirent à vaciller violemment. Puis, comme si la mer entière se soulevait sous l'île, un éclat de lumière turquoise traversa le plafond de pierre. Un chant se fit entendre, un chant de femme. Un chant. Dosselger reconnut instantanément cette sensation. Je l'avais senti au large, juste avant que la tempête ne me renverse. C'était la voix d'Ipti, la roche odisse de nous se fissura comme un œuf. Un torrent d'eau claire jaillit, tournoya dans l'air et se condensa en une forme humaine. Une silhouette de femme, sa peau claire comme une perle. Ses cheveux tombant comme des courants d'argent, sa queue turquoise vibrant de lumière. Les femmes serpents reculèrent, terrifiées. La reine serpent, elle, serra les dents. Ipti parla, sa voix aussi douce que le vent du matin. Mais aussi tranchante qu'une lame. Cet homme n'est pas à toi, Malkaya. Il ne mourra pas sur ton île. Il appartient aux eaux, et les eaux ont décidé qu'il vivra. Malkaya, la reine avait donc un nom, un royaume. Elle siffla entre ses dents. Sœur des eaux, tu n'as pas le droit de venir ici. Cette île appartient aux profondeurs, pas à la lumière. Ipti leva une main. L'eau autour d'elle vibra d'une puissance incroyable. Alors les profondeurs devront apprendre à craindre la lumière. La salle entière explosa dans un tourbillon d'eau. Les torches s'éteignirent,
Les crânes tombèrent des colonnes. Les serpentes furent projetées contre les murs. Je me retrouvai soulevé du sol, enveloppé par un courant doux mais puissant. Ipti m'attrapa par le bras. Mazo, je te ramène. Tu ne dois pas mourir ici. Tu dois témoigner. Témoigner de quoi? Elle ne me laissa pas le temps de poser la question. Elle plongea avec moi dans un vortex d'eau, et tout redevint noir. Juste avant que je perde connaissance, j'y entendis sa voix résonner une dernière fois dans mon esprit. Le royaume des eaux se déchire. Ngomi s'est tourné vers les ténèbres. Et toi, homme de la terre, tu seras celui qui portera l'équilibre. Puis, tout a disparu. Je me suis réveillé sur la plage. Le soleil réchauffant mon visage, le bruit des vagues familiers. Était-ce un rêve, une hallucination? Non, sur mon bras, là où Ipti m'avait saisi, une marque brillait d'une faible lueur turquoise avant de disparaître. Ma vie de pêcheur était terminée. Une autre venait de commencer. Je ne sais pas ce que l'avenir me réserve, mais chez une chose, je ne suis plus seul. Et je dois comprendre ce que signifie être le porteur de l'équilibre. L'histoire ne fait que commencer. Merci d'avoir écouté mon récit. Si vous voulez connaître la suite de cette aventure, abonnez-vous et activez les notifications. À très bientôt pour de nouvelles légendes.